Oigan, vamos a hablar de algo muy importante y muy interesante, el tema del sueño. Vamos a poner una encuesta en el canal de YouTube para que nos digan si ustedes o alguien de su familia ronca, sí o no. Yo recuerdo que mi mamá roncaba, pero horrible, horrible, y mi abuelo también roncaba, se oía en toda la casa y tenías que acostumbrarte a vivir así. Pero el tema del ronquido es bastante fuerte y el ronquido no es el problema, es un síntoma de la apnea del sueño. Y justamente está con nosotros el doctor Ahmed Pérez Hernández, que nos va a hablar de qué significa, bueno, viene de Inframédica, que es la clínica más grande sobre el sueño en México, para hablarnos del ronquido. ¿Por qué no debemos de tomarlo como que, pues el abuelito ronca, mamá ronca, pues yo ronco, es normal roncar? Bienvenido, ¿cómo estás, doctor? Muchas gracias, Marco, por la invitación. Y pues mira, sí, el ronquido lo manejamos como si fuera algo normal, ¿no? Ajá, Y pues estamos muy acostumbrados y hasta en México decimos, déjenlo, está descansando. ajá. Y no, realmente el paciente se está ahogando. ¿Ah, sí? Claro, porque el ronquido es parte de una patología que se llama apnea del sueño. Ajá, Entonces, ¿qué es la apnea del sueño? Cuando ajá. nosotros nos vamos a dormir, es un trastorno respiratorio que se colapsa la vía aérea superior. Y entonces cuando pasa el aire, genera el ronquido, porque choca. Ajá. Y luego cuando sale... Ah. Entonces imagínate que duermes 8 horas con este tema. Para empezar, está respirando por la boca, no por la nariz, ¿no? Pues puede que ¿O tenga no? problemas en la nariz, pero sí respira por las dos partes, porque como no alcanza a obtener el aire suficiente, pues trata de obtener lo más posible. A ver la boca. Y entonces es como que no entra bien el aire y No por entra eso. porque como está colapsado la vía aérea superior, Ah, choca. debería estar abierta la vía. Debería de estar Y abierta. entonces por eso o sea, Es es como una obstrucción. Es una obstrucción. Y entonces cuando esto pasa, pues el cuerpo no está recibiendo el oxígeno durante la noche lo correspondiente. Ya. Entonces lo que pasa es que tu cerebro lo capta y te va a estar despertando durante toda la noche para que puedas respirar. Ojalá. Entonces deja que no descanse el paciente porque se está despertando. La pareja de cama también la No. sufre. Qué horrible. Horrible. Y entonces, ¿cómo va a amanecer este paciente? Ajá. Cansado, con problemas de memoria, irritable. Divorciado. Divorciado también, o sea, ese es un tema, ¿no? Ok. Y deja de eso, porque son pacientes que manejan en el auto, pueden chocar, si Ajá. manejan maquinaria pesada, pues te pueden tener accidentes. Que andan cansados, sí. Y todo es esta complicación. O sea, no duermes bien y andas cansado todo el día. Y deja de eso, esto lleva a trastornos del corazón Ajá. y esto puede llevarte hacia infartos al corazón o ¿Qué? eventos vasculares cerebrales. El ronquido, o sea, apnea del sueño puede llevarte a un infarto. Es correcto. O sea, es un tema muy serio. Es un tema muy Pero serio. tenemos muy normalizado como que roncar, Claro, pues ronca. por eso es importante que a partir de los 40 años, y si Ajá. tienes este problema, vayas y te hagas un estudio. Y bueno, ¿cómo lo hacemos en ¿Cómo Inframédica? es un estudio? Porque, a ver, te iba a preguntar, la gente que vive en pareja se da cuenta que ronca, Es pero los correcto. que somos solteros y dormimos más que con el perro, pues a veces no te puedes dar cuenta si roncas o no roncas, a lo mejor que roncas poquito. Pero pues te puedes tener estos síntomas de sentirte cansado, que Ajá. irritable, pérdida de la memoria, y entonces te puedes dar cuenta en este tema, ¿no? Oye, ahorita que me dices el estudio, pero el estudio es no solamente para aquel que ronca así de, así que es como caricatura, Ujú. pero también hay gente que ronca así como Es correcto. que es así como muy bajito. ¿Eso también es un problema? Hay que ver, porque por ejemplo, el estudio lo que te va a hacer es diagnosticarte qué tan grave es tu problema. Puede ser leve, moderado o severo. Ya, o sea, un estudio es para darte cuenta qué onda. Y que Exacto. pero te tienes que ir a dormir allá a la clínica, ¿ok? Bueno, tenemos una parte que se llama polisomnografía, pero lo mejor que tenemos hoy en día en Ajá. Inframédica se llama poligrafía A respiratoria. ver, ¿qué es eso? Entonces, es un equipo que se conecta a tu cuerpo desde una banda a la altura del pecho, tiene una cánula para ver el flujo del aire que tienes y un Una oxímetro. cánula, una cánula. Exacto. Como de las que utilizan para el oxígeno. Ah, ok, ok, Exacto. ok. Ok. Entonces, eso te capacitamos, te lo llevas a tu casa, tú te lo conectas muy sencillamente en la comodidad de tu casa Y te duermes. y al día siguiente nos lo traes y nosotros con eso podemos diagnosticar qué tan grave tienes el problema. ¿Se tiene que conectar a algún aparato, al celular o ahí mismo No, ya ahí hay? mismo nosotros lo descargamos, lo interpretamos en nuestra clínica Ajá. y con eso podemos decirte si tienes apnea del sueño. ¿Cuántas noches? Con Una una noche. noche es más que suficiente Una para noche saber. es más que suficiente. Es correcto. Y nada más es en la noche, no andas con ella todo el día, No, obviamente. nada más es en la noche, por eso es justamente Y apnea del la sueño. llevas de regreso y ya te dicen, oye, pero hay ocasiones, yo por ejemplo noto que cuando estoy muy cansado, de repente
sí he llegado a roncar. Correcto. Y me despierto yo solo, caray. Y me doy cuenta que tiene que ver con estar muy cansado. Entonces, si me llevo ese aparato y a lo mejor ese día no es el día que ando cansado y que ronco. Bueno, por eso antes de eso hacemos un cuestionario de somnolencia para Ah. saber si realmente eres candidato o no. Y Por también, ejemplo, las preguntas que vienen. o sea, si te quedas dormido durante el cine, manejando, o sea, porque Ah. todo mundo piensa que es así de, ay, estoy en el cine y me voy a dormir, ¿no? Es Claro. porque, Las mamás, las abuelitas se duermen, que las llevas a ver una película o algo y están dormidas en el cine. y es que no es lo común. Tenemos muy... No es la edad. No es la edad. Ah. Tenemos muy mecanizado que los adultos mayores deben de hacer siestas y esto no es. Oye, ¿cualquiera es candidato a cualquier edad para ir a hacerse ese examen? Principalmente mayores de 40 años. Mayores de es 40 donde se años. presenta más la patología. Ya, pero entonces si tu abuelita, tu abuelito o tú te andas quedando dormido en el cine, en el teatro, esperando que te atienda el doctor, no es normal. No es normal, no es normal, sobre todo si pues seas descansado. Se andas cansado durante el día y nada más te andas metiendo cafés y Es- cosas para estar despierto. Es correcto. Ya, y el tratamiento, si resulta que sí tienes apnea, ¿sí se quita entonces? Sí, bueno, o sea, es un tratamiento a través de unos equipos que se llaman CPAP y BiPAP. Y ¿Eh? exacto, ¿qué es eso, no? Sí, papi, bipapi. Exacto, es Bibidi, babidi, bum. Es un flujo continuo de presión, Ah, ¿ok? caray. Se conecta a través de una mascarilla hacia el paciente Ajá. y genera esta presión y lo que va a hacer es abrir la vía aérea superior. Como mascarilla de oxígeno, Más o menos, sí es Ajá. principalmente conectada a a la cara, ya puede ser No, nasal o no pero- nasal, pero a esta máquina, a una que máquina. genera presión. y te la llevas a tu casa. Te la llevas a tu casa, todos los días tienes que dormir con ella, Ajá. ¿ok? ¿Y cuánto tiempo dura el tratamiento? Bueno, eso dependerá, o sea, puede ser toda la vida. Puede ser para siempre, o sea, Sí, es que acabar comprando tu maquinita. es correcto. Pero ya no roncas y ya Pero descansas. ya no roncas, descansas y vas a ver que a los días siguientes te vas a sentir con más energía, sin problemas Y no te divorcias. y no te divorcias. Pero o sea, el gran premio es, ok, qué incomodidad dormir con una mascarilla, a lo mejor para toda la vida, pero ya descanso y ya Es no me correcto. quedo dormido en el cine, ni manejando, ni donde no me debo quedar dormido. Es correcto. Al principio es un poco incómodo, pero para eso estamos nosotros. Tenemos técnicos especialistas Ajá. que te capacitan para que puedas manejar estas mascarillas Claro. y estarte vigilando durante la noche. Claro, hay un premio muy grande. Claro, Es a ver. descansar, dormir Y deja bien, de eso, amigo. el riesgo es que vamos a disminuir los riesgos cardiovasculares y Ajá. cerebrales. Y, Ok. o sea, que Es una eso, pues, embolia. sí, exactamente. O sea, te puede dar un paro cardíaco, una embolia por apnea de sueño. Es correcto. Entonces, por Ok. eso este tratamiento, con estos equipos que ahora son muy modernos, te pueden decir a través de aplicaciones cómo dormiste, si oxigenaste bien Claro. o no. Entonces, eso va a hacer que el paciente lo esté utilizando y que claro que la sintomatología va a cambiar. O sea, Ok. el paciente se va a sentir mucho mejor. Claro, con más Ujú. energía. O sea, ¿cómo cambia el paciente? ¿Vuelve a vivir? Vuelve a vivir, o sea, Ajá. va a decir, hijo, me siento como de 30 años. ¡Qué cosa! Ya, corro a hacerme la prueba. No. O sea, pero entonces, si tenemos más de 40 años y aunque no sospechemos que tengamos apnea de sueño, podemos ir por si acaso. Pues O- mira, o primero no. hacemos un escrutinio, vemos si eres candidato o no del estudio y Ajá. ya conforme a eso te decimos si te vamos guiando. ¿Y ese escrutinio hay que ir en persona a una consulta o es en línea? ¿O cómo es Bueno, la cosa? nosotros tenemos aquí en Ciudad de México una instalación en la colonia Escandón, en la calle de Comercio 119, Ajá. y el teléfono es el 55 26 14 7666. Ajá. Lo repito, 55 26 14 7666. ¿Y un sitio de internet o algo es más fácil Bueno, aprenderlo? a través de memoria? nuestras redes sociales, que es Inframédica MX, ahí pueden Eso está más localizar. Claro, Inframédica MX en Ujú. redes sociales y ahí puedes hacer una cita. es correcto. Pero la cita sí es en persona o puede ser en cualquier lugar de la República. Es en persona principalmente, porque tenemos especialistas que Que te te hacen evalúan. este escrutinio. Entonces, Claro. la gente que esté en Guadalajara, Mérida, Tijuana, ¿qué haría? Todo, pero tenemos personal Petit. para ello. Tenemos técnicos en todos los estados. O sea, hay gente en todos los estados de la es República. correcto. Y Ok, tenemos ok. un número 800 para que nos puedan ayudar. a ¿El hacer 800 cuál es? eso. Es el 800-771 4 ceros. 800-771 Cuatro ceros. 4 ceros. Correcto. O Inframédica MX MX. en redes sociales. Es correcto. Entonces ya te asignan en el estado de la República en donde estés, te asignan a una persona, un experto, Es y te correcto. haces el examen en persona Ujú. y ya de ahí van avanzando. Es correcto. O sea, el tratamiento se puede dar en cualquier lugar de la República. En cualquier parte de la República y tenemos especialistas que te pueden orientar y capacitar sobre esta patología. Entonces, lo que tenemos que entender es que roncar no es natural. Es correcto. Y es muy peligroso, no solamente porque molestes a los demás o te molestes a ti mismo o te estés despertando, sino porque es peligroso para tu salud. Es peligroso. Hay que quitarnos ese mito. El Ya. roncar no estás durmiendo bien, te estás ahogando.
No, y aparte andarte quedando dormido, o sea, es clásico de ya de persona mayor que se anda quedando dormido en todas partes. Es correcto. En el teatro, en el cine. Yo me acuerdo cuando mi madre, que en paz descanse, una vez estrenaron en Las Vegas un espectáculo que se llamaba O, que es del Cirque du Soleil. Velayo. En Velayo, exactamente. Era cuando estaba recién estrenado. 4 meses antes para conseguir boletos. La llevé, y pues mi mamá, pues, o sea, la llevé así como si fuera yo su novio, ¿no? O sea, la Ok. llevé, cuidándola, la viejita. Y se me quedó dormida en el show. No sabes todo el rollo. Y yo, mamá, me dice, no, mijito, estoy despierta. Y no, y empezó a roncar en el show. Y dije, no puede ser, ya, la dejé dormir. Y qué triste, ¿no? Qué triste porque te pierdes de experiencias Es importantísimas correcto. de tu vida. Esto hace que las personas mayores, pues, regresen a su vida cotidiana y con Claro. una muy buena calidad de vida. Claro, entonces como hijo, como hija amorosa, puedes llevarlo o Exacto. llevarla a Inframédica MX en redes sociales. Fíjate, dice aquí, ¿tú alguien o en tu familia ronca? La encuesta que estamos haciendo en Grupo Fórmula, canal de YouTube, 93% dicen que sí, que ya sea ellos o alguien en su familia roncan. Por eso es importante que los lleven a hacer un estudio Ajá. y ver si realmente tienen este problema, porque crónicamente sí podemos tener problemas en el corazón o en el cerebro. Dice aquí un estudio, no me dijeron quién hizo el estudio, pero 18 de cada 10 personas padecen apnea del sueño. ¿Según quién? No dice aquí. Según ustedes. Bueno, no, Ustedes nosotros son la fuente. no, Cuenta, nosotros está no. bien. Realmente lo hacemos por medio de la Academia Mexicana de Medicina del Dormir Ajá. o estudios que avalan esta patología. 8 de cada 10 mexicanos. Es correcto, Está fuerte el número. es correcto. Ok, ahora, no toda la gente, esa pregunta me quedó pendiente, no toda la gente va a tener que usar una mascarilla con un aparato para toda su vida. No. Hay Eh, gente que se le va... Claro, depende. También es un tratamiento multidisciplinario. ¿Por qué? Porque el principal problema puede ser la obesidad. Ah, claro. ¿Ok? Entonces, si es una persona que sigue una dieta, hace ejercicio, que es multidisciplinario, pues puede mejorar esta patología. Claro, pues tienes que dormir bien, porque luego no haces ejercicio porque estás cansado. Es correcto. No dormí bien, estoy cansado, y como no estoy cansado, no hago ejercicio, y luego cuando no duermes bien tiendes a comer más. Es correcto. Y entonces, si tienes una vida sedentaria, pues vas aumentando de peso, no te Claro. mueves, y pues esto agrava todo lo que es la apnea del sueño. Claro, es como, ¿qué fue primero, el huevo o la gallina? Pues las dos cosas. Las dos. Es comer bien, Comer bien, hacer ejercicio, pero pues pero hay el que dormir tratamiento. bien. Claro, el tratamiento lo que va a disminuir es el riesgo que te decía. Es que tú no duermes bien y ya el día es horrible. Desde que amaneces ya es sobrevivir el resto del día. Exacto. Puedes estar en modo avión y ni siquiera saber qué está pasando alrededor tuyo. También he leído estudios que dicen que cuando no duermes bien por tiempos prolongados se puede acelerar un proceso de Alzheimer o demencia. Claro, todo tiene que ver. El cerebro, el cuerpo te va a pasar factura por no dormir bien. Ya. ¿Ok? Es falta de oxigenación en el cerebro y todas sus En todo el consecuencias. cuerpo, Y principalmente. te puede envejecer prematuramente también. También. Así que quieres que tu papá, tu mamá te dure, tu abuelito, tu abuelita, llévalos a que se hagan su examen o ve tú si tú eres la persona que lo padece. Ahora, si es alguien menor de 40 años, ¿se llega a presentar en gente joven? Bueno, hay pacientes pediátricos, pero... Bueno, menor de 40 no es pediátrico. O sea, No. 30 y algo me refiero. 20 Todo y algo. dependerá del peso. Ajá. Si tienen un índice de masa corporal mayor de 30, pues eso es como... O sea, cualquiera puede ir, nada más que es más común en mayores de 40. Es correcto. O Pero sea, cualquiera puede ir. cualquiera. Y si son niños, ahí dices ya hay que checar con el Bueno, pediatra ahí primero. principalmente hay que verlo porque la obstrucción es por las amígdalas. Entonces ahí es quirúrgico y es quitar las amígdalas y listo. Oye, eso es lo que dicen que cuando tienes ronquera, no, pues hay cirugías que te quitan la ronquera, digo, los ronquidos. Sí, también hay tratamientos quirúrgicos, pero pues es algo invasivo, puede dejar alguna cicatriz, etcétera. Pero lo mejor es primero estudiarlo y buscar la forma menos invasiva. Ya, y ustedes, si acaso el paciente necesita una cirugía, ustedes también lo recomiendan. ¿Eh? Bueno, eso dependerá de su médico especialista, Ya. porque ahí se dedican los otorrinolaringólogos para Ya. este tema. Y ustedes a veces hablan Hacemos la conexión con ellos. con el algunos. Es otorrinolaringólogo. correcto. Ok. Tenemos especialistas. Los especialistas que se encargan de esta patología principalmente son los neumólogos Sí. y los somnólogos. Manuel Arturo dice, doctor Ahmed, lo felicito por el tema. Hasta nos dio dinero aquí en el canal de YouTube. Mira, buena onda, Ahmed. Qué bueno. Manda saludos patrocinados. Deposítenle todos, muy bien. Perfecto. Oye, pues perfecto. Entonces repetimos, es Inframédica MX en las redes sociales, Correcto. en cualquier lugar de la República Mexicana. Cualquier parte de la República. El 1-800 es Él es el 800-771-40. 1-800-771-40. Correcto. En cualquier lugar de la República Mexicana. Y Inframédica te puede conectar con alguien en Monterrey, en Guadalajara, en Mérida, en Veracruz, Es correcto. en Cancún, para que veas a un especialista y ahí te evalúen
y ya veas si eres candidato Es al correcto. tratamiento. Y aquí en Ciudad de México es el 55 26 14 76 66. Y están en la colonia, Escandón, en la calle de Comercio 119. aquí en Ciudad de México. Perfecto. ¿Algo más que quieras agregar sobre esto? Muchas gracias por esto y pues solo volverles a recordar que el ronquido es una advertencia. El ronquido es una advertencia. Es, Nunca hubiera pensado yo eso. O sea, eso es información nueva. O sea, estamos tan acostumbrados a los ronquidos. es correcto, Marco. No tienes que vivir así. No. Pare de sufrir en este instante. Pare de roncar.